Bon dia, bon tardi, bon tardi na un i tur. Nos ta un biaha mas den e programa Tabú, kaminda ku nos ta papia over di tópikonan sosial, tópikonan ku hopi bia nos ta papia tras di porta será, òf tópikonan ku tin ora nos un ke ban bisa ta muchu públiko tokante di nan. Den e programa aki nos ta duna un bos n'e tópikonan ei, tira lus riba nan, i mi ta bisa manera mi ta bisa tur siman, ban papia sosial. E tema di e siman aki ta un tema ku ta sumamente interesante, un tema ku ta toka nos hubentut. Hopi bia nos ta papia tokante nos hóbennan i e retonan ku nos hóbennan ta konfrontá i enfrentá e dianan aki. I den kuadro di esei awe nos ta ban papia ku un eksperto trahadó sosial over di e temanan aki. Un persona ku tin eksperensha di traha den e mundu di hóben i e ta un hóben e mes i e ta traha ku hóben tambe. Dus mi ta sumamente interesá pa tende di dje kon e ta eksperenshá kuido di hóben, pero tambe kon e ta eksperenshá desaroyo di hóben den e tempu moderno aki. Dus sin mas preámbulo mi ta introdusí señor Gilmer Flores, trahadó sosial ku awor aki ta laborá den skol sekundario, pero eksperto riba e tereno di kuido i bienestar di hubentut. Wèlkòm Gilmer, danki pa aseptá e invitashon, kontentu ku bo por tei huntu ku nos. Danki, felis atardi Ana Maria. Danki pa e invitashon. E un programa sumamente importante, interesante tambe. Manera bo mes a bisa kaba, temanan ku no ta tur ora ta wòrdu papiá, pero aki sí nos ta purba di break it, break it open, anto papia over di temanan. Sí, danki pa invitá mi. Graag gedaan. Interesante tambe ta ku e ta bo ta bini for di un otro área di mundu. Dus esei ke men ku bo no ta den ban bisa labor akinan na Kòrsou, pero bo ta laborá den ban bisa e nos ruman den Reino na Hulanda. Esei tòg ta hasi e interesante tópiko ku nos ta bai papia awe over di dje. Kon bo ta mira hubentut den su totalidat? No mara so na nos, ban bisa konteksto karibense, pero hubentut den su totalidat, retonan pa loke ta trata nos hóbennan den mundu. Pero konta nos un tiki di bo mes, un tiki di bo background komo trahadó sosial. No, sigur. Mi mes a kuminsá traha na aña 2018, mi a kuminsá traha komo trahadó sosial den jeugdzorg. 2017 si bo ta konta mi stage tambe den. Mi a kuminsá traha als gezinscoach, manera nos yam'é akinan. Anto eigenlijk bo ta bai den e famianan pa yuda nan met opvoeding di nos hóbennan òf e yunan tiki mas yong tambe. Kaminda nos a tin eigenlijk basta ora intensivo pa nos por bai den e famianan. Kaminda nos tabata yuda nan ku diferente aspektonan na kas, kosnan ku tabata tin bia kosnan ta bai bon, tin bia nan ta bai un tiki mas ménos bon, anto nos ta tei pa yuda nan ku bijvoorbeeld bai manda nan kama òf ku momentonan di kome. Anto manera mi a bisa nos a tin hopi ora, dus kasi binti ora pa per gezin pa tei hopi intensivo i yuda mayornan i yunan i nan netwerk ku nan omgeving. Despues di esei mi ku mi a kaba ku mi a kaba ku mi stage nos a kuminsá mi a kuminsá traha na un grupo, un jeugdvoorziening manera nan ta yam'é, kaminda e hóbennan ku no por biba na kas mas ta bin keda, nan no por biba na kas mas òf por ta kisas tin ora nos ta purba di tòg laga nan bai kas bèk, trahando huntu ku e mayornan, trahando huntu ku otro instansianan, psikólogo, noem het maar op, pa yuda e hóbennan tòg por pa nan por bai kas bèk, pasobra uiteindelijk tòg esei ta lokual ku bo ke pa nan por tin un bon band ku nan famia tòg. Si esei no ta, si esei ègt no ta alkansabel, nos ta nos ta purba di traha riba e band tòg sí, pero e ora nos ta purba di hasi nan mas sèlfstandig pa uiteindelijk nan por bai biba riba nan mes, etsetera. Anto despues di esei eigenlijk nos ta bin kaminda mi ta trahando awor aki den skolnan sekundario komo trahadó soshal di skol. Anto kaminda mi ta traha ku hóbennan ku entre diesdos ku diesocho aña ongeveer. Anto ya, mi ta nos ta yuda nan, ami ku otro koleganan, nos ta yuda nan ku diferente área na skol, bida personal, bida ku famia. Otro kosnan ku tambe ta ku por ta nan ta nan ta pensa over dje pero no nunka nan no a papia ku yun hende erover eigenlijk. Sí. Ku hobennan ku ta ku ta depresivo, hobennan ku ta pensa ku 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 ta haña kosnan moeilijk na skol na skol, faalangst, noem maar op. Diferente kosnan ku nos ta topa den e ya den skol eigenlijk. Un chis nos ta papia over di e kosnan ku bo a menshoná di dje ei, e faalangst vooral. Nos ta nos ta menshoná ban bisa e miedu pa faya na papiamentu, miedu pa tuma tèst, miedu pa bo no ban bisa kumpli manera mester ta ku bo debernan. Esei ta algu ku mi ta tende masha masha hopi mes bou di hóbennan na Kòrsou so. Mi ta tende eseki komo un tema. Resientemente nos a bai komo trahadó sosial nan un kumbre internashonal di social workers, anto mi ta kòrda esaki tabata un di e temanan ku nan a trese dilanti durante di e kumbre aki ku ta subiendo drástikamente. Undis nos ta toka e tema aki. Pero hopi bia bo ta pensa, ok, hóben i problema sosial? Kiko un hóben por tin problema sosial òf retonan sosial i preokupashonnan sosial? Kon kon mi tin ki mira e dos kosnan ei ku otro? Anto tambe un tiki ke generashonnan, pasobra ayera den buskamentu di informashon pa ku e tópiko aki, mi tabata dal hopi den Gen Z, Gen X, Alpha, e generashonnan mas yòn. Anto m'a tira mi mes aden, si boso a repará mi mes a tira mi mes Gen X den dje komo esnan un desnan mas hóben. Pero hopi bia e millennials i e Gen i e Gen X ta bisa no, pero Gen Z i Alpha swak nan ta, nan nan no nan nan por ke preshon den Nan mundu por ke aki. preshon mas. Sí, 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 sí. Exactamente. Dus kon abo ta mira e retonan pa ku hóbennan den e tempu djawor aki? Ami ta kere hopi bia nan ta hendenan ta bisa berdad nan ta swak of por ta kosnan ta bai otro. Mi ta kere dor ku hopi bia nos, si mi ta mirando mi mes, bo no a kustumá di papia over di kosnan ku ta ku ta pasando. Si bo ta sinti bo un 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 tipo di manera bo no ta bo no ta ègt papia erover. Bo ta gewoon get over it anto get on with the work. Sigui bai sin sin zeur, bo ta bai skol, bo tin ku bo mester siña, traha bo toetsnan, haal bo cijfersnan, sigui bai. Anto mi ta kere e generashon ku ta lantando awor ta hopi mas open, hopi mas bezig ku mental health, hopi mas Como No bisa, dal bai, no gewoon dal bai. No gewoon dal bai. Sino Sin expresar para loke bo ta ketu. sinti. Exacto, sin para ketu na locual cu cu bo nan ta pen nan like por ehempel nos ta pensa si ami no ke mi no ke sigui mi no mi no ke sigui siña mas laga nos bisa nos nos a kis un estudio cu cu bo ta kere an prome bia esey nos ta esey nos ke bai haci. Nan no ta pensa si nan disidí despues di un aña òf e promé dos lunanan nan ta bisa no mi ta sigui tòg, e kuater añanan aki mi ta kaba nan tòg. No, nan ta nan ta pensa mas promé van oké e kòke ta algu ku ami no gusta, mi no ta bai sigui kibra mi kabes mas, dus mi ta stòp. Mi ta mi ta stòp akinan ta bai buska algu ku si ta si ta kumbiní mi, si ta kuadra ku ken ami ta. Diferente kosnan asina bo ta topa. Sí, mi ta, mi e, e, ami ta nan un generashon ku ta hopi mas desisivo pa ku nan placer den bida. Dus Sigur. no ta duna nan joy, no ta duna nan placer, hopi lié, nan ta tuma e desishon pa kambia. Nan ta e generashon ku no, ku ta bisa, ami ta keda sinku aña máksimo na un, na un trabou. Despues dje nana mi ta bai buska algu otro, un reto nobo pa hasi. Pero esaki ta pone tambe den otro mano hopi preshon pa nan presta, pa ta esun di mas mihó den loke nan ta hasi. Si bo si bo ta mira desaroyo di mundu awor aki, bo ta tuma nota ku ban bisa problemanan sosial a bira un tiki mas pisá pa nos hóbennan? Sigur, su temanan sosial a bira hopi mas pisá dor ku awor ku nos tin hopi social media tambe ku tin hopi influensia riba nos hóbennan awor aki paso tur kos nan por vergelijk nan mes kuné via di Instagram, TikTok, Facebook, noem maar op. Ki ora ki ora ku bo ke nan tin un tin un dansje nobo, tin es wak esun ku tin e kas mas grandi, e auto mas nechi, mas luho. Esei a bai a bai studia, hasi e estudio ku nan ta ke. Hopi vergelijkingsmateriaal mi ta kere. Konstantemente bo ta wòrdu bombardiá ku mi no ta bon, mi no ta kaminda mi ke ta ainda, mi no ta sufisiente. Exacto. Anto, e ta e ta hopi difícil, pasobra bo ta haña den e trabounan ku mi mes ta hasi, bo ta haña bo ku studiantenan ku semper ta bezig ku e tipo di kosnan aki. Anto ora nan ta bezig ta vergelijk nan mes ku e otro hendenan ku zogenaamd si a make it, ta hopi difícil pa purba di kambia e e pensamentu anto purba di bisa van nee, pero bo sa bo ta oké manera bo ta. Awor abo ta na bo level bo ta bezig ta logra bo kosnan na bo na bo nivel den bo en jou passen manera nos ta bisa dus por bo di di kita e e e gedachte van di oké mi mester presta mi mester ta mion mi mester ta the best e ta hopi dificil. E ta difícil. Vooral si bo wak riba social media, anto bo wak tur e accountsnan super nice nan, kaminda ku hóbennan di bo edat ta biaha tur dia aparentemente nan ta biaha bai un kaminda. Tur ora tin tempu pa hasi algu. Tin tin algu di hasi, nan ta influencers, nan ta nan ta ban bisa ekspertonan den make-up, ekspertonan den auto. Anto sin sa ku e mundu ei, nos ta un tiki mas ban bisa caution ku e mundu ei, um, ku a loke mi ta mira no ta semper ta realidat, pero nan, nan ta kompará nan, nan, nan mes ku e mundu ei. Sí, fast, awor ki fast money ta algo ku tambe ta, ta, ta bin hopi dilanti, paso manera bo a bisa influ, bo, nan ta influencers, nan ta wak kon e nan ta biaha, autonan luho, kosnan luho, um, Traha sèn online aparentemente ta hopi mas fásil ku bo sa kaba bo estudio anto bai traha ègt pa un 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 werkgever. Ku ta hasi ya ku tambe ta hasi kosnan difísil pone hopi mas preshon pasobra hopi bia bo ta mira tambe okey ku si nan pensa okey laga nos bisa nos ta start un un social media kanal nos tambe ta bai bira influencer pero e no ta kana manera Mi ke of e no ta kana mesora mi no tin mil i un volgers mesora ya kaba nan kuminsa pensa ok mi no ta bon enough i hende no ke tende di mi kon nos ta bai kon nos ta bai deal ku e kosnan aki. Esei ta e loke bo tabata bisa Gilmer den un inicio e vergelijking kompara bo mes konstantemente ku e otro anto e generashonnan prome tabata tin esei menos. Eh, of, of door di social, nos ta tin social media den nos tempo, tempo nos ta mas jong. Dus nos no ta tin oportunidad ei, ni nos no ta tin e retonan ei ku e generacion actual tin. Pero bo ta mira tambe como e, e tema jeugdzorg, cuido di hubentud, bienestar di hubentud, ta birando algo ku ta bira, ku ta mas, mas normal den nos comunidad awor aki. Kasi tur pais tin un departamento dirigí pa kuido di hubentut. Anto e e temanan ta bai kambia, pero e nesesidat pa tin kuido di hubentut ta ta relevante. Konta un tiki over di kiko ta jeugdzorg, e importansha di tin un jeugdzorg, kuido i bienestar di hubentut. Ja, jeugdzorg eigenlijk ta, manera bo bisa kaba, kuido di hubentut eigenlijk. Kaminda nos nos ke zorg pa tur hoben of muchanan mas yong por lanta veilig, por lanta por biba un bida di komo mucha, komo nan por tin un un goeie jeugd, un leuke jeugd, nan por lanta, nan por focus riba bai skol, ta hunto ku amigunan etcetera. I eigenlijk sin ya bo bo por bo ke bisa eigenlijk sin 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 retonan, sin problema, sin kosnan difisil ku nan tin ku bai door dje. Anto helaas no ta tur ora nos por garantisá esei. Dus p'esei tambe mesora bo por traha e brug anto bisa ku jeugdzorg eigenlijk ta hopi importante in dat in dat opzicht pa nos por yuda nos hobennan, nos muchanan lanta Sikiera un tiki of yuda nos mayornan, e mayornan pa yuda lanta e hobennan den ya un tiki mas veilige omgeving, mas si. Danki na tur ku ta mirando e programa. Tene na kuenta bo por hasi bo preguntanan. Si bo tin pregunta semper bo por hasi esei durante di e programanan tambe. Dus hi hi na tur hende ku ta mirando awor aki. Danki pa esei. Tin naturalmente preokupashonnan pa ku desaroyo di nos hóbennan. Faalangst nos a papia di dje resientemente. Faalangst ta algu ku ta relevante pa nos hóbennan, ku awor aki asta bo ta mira ku na skolnan nan ta tene kuenta ku faalangst, dus miedu pa faya. Na Kòrsou akinan por ehèmpel si di e ban bisa identifiká faalangst serka un hóben e por haña èkstra tempu pa traha su toetsnan, por traha pa traha su proefwerknan, ta dun'é espasio pa hasi esei. Kiko ta faalangst? Faalangst, e manera pa bisa e miedu di presta, miedu pa hasi lo pa no por hasi lokual ku bo tin ku hasi pa bo por haal bo toetsnan, haal bo e cijfernan ku bo ke haal i eigenlijk haal bo diploma uiteindelijk. Esei ta di mes e ta voornamelijk gericht riba skolnan, faalangst ta basta grandi bo por tin komo adulto tambe bo tin faalangst riba diferente aspektonan pero pa keda den e tema di di skol e ta voornamelijk gefocus riba purba di haal bo diploma pero eigenlijk tin e miedu ku bo no ku bo no ta bai logra tòg ni maske kiko ku bo hasi e no bo no por hasié e no ta bai logra bo. Anto di unda e e miedu ei ta nase? Kon kiko ta faktornan ku ta ku ta influenshá faalangst? Tur hóben tin faalangst? No ta tur bueno no ta tur hóben tin faalangst pero eigenlijk mas ku nos ta mira ku nos wowonan ku bo ta pensa ku lo tin faalangst tin faalangst. Nos ta bisa manera twee op de tien leerlingen ku ta den ku ta den klas tin tin te maken ku faalangst. Faalangst ta bin eigenlijk e por bin di diferente mane di diferente kaminda. E por bin di kosnan ku bo a pasa den na edat yong, por ta bo tende hopi biaha di otro hende ai bo no por hasi esaki tòg òf legu mai numa pasobra bo no ta bon òf otro pestgedrag bijvoorbeeld. Ora nan na basisschool nan nan a pasa hopi door di di pestgedrag. Pero tambe tin aspectonan manera intrinsiek, dus ku ta bini di paden di bo mes, ku por ta bo ke bo ke ta mas perfecto ku ta posibel, pero no ta tur ora nos por hasi tur kos perfecto, no ta tur ora nos por haal tien so. Tin, Dus anto ki ki edat bo bo ta identifiká faalangst ta kuminsá? Ta skol mas mas lié bo ta mir'é na skol sekundario òf bo ta mir'é for di skol ban bisa skol primario, básiko. dus for di basisschool akinan kaba bo bo ta mir'é ta bini òf bo bo por tene kuenta kuné? Mi ta kere ku for for di na skolnan básiko, primario bo ta bo por tene kuminsá tene kuenta kuné kaba. Hopi bia bo ta mira ku leerlingennan for di basisschool eigenlijk tin ora vanaf groep drie, groep vier na ongeveer bo ta bo por kuminsá mira van hey, nos ta duna werkjes, nos ta duna opdrachten, pero eigenlijk e e e hóben aki òf e mucha aki no ta e no ta bai mee ku e klas. Por ta bo ta mira diferente mucha den klas ta kaba entre, ik zeg maar wat, diescinco minuut, pero esun so ta manda tuma su tempo e no ta e no ta echt capta locual ke tin cu haci. Verder nan eigenlijk a hopi cuminsa mira van hey kico ta pasando? Paso eigenlijk si bo no actua mesora e nan e faalangst por cuminsa crece tambe pasobra e ta mira van hey mi ta mira mi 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 klasgenotennan si ta caba, nan si ta haci e cosnan cu nan mester haci pero dicon ami si no por? Dicon ami no ta logrando pa haci locual cu mi tin cu haci? En vele nan kaba bo ta kuminsá mira ku faalangst por kuminsá aparesé. Hopi bia e ta aparesé na bo ta mira muchanan ta pensa ok si mi no por hasi esaki tòg dus mi ta bai hasi mi ta bai hasi otro kos. Nan ta lèt op minder, nan ta uit nan mes dor di rabia bai kontra di jufrou. Si jufrou bisa nan hasi A nan ta hasi B i Ya, asina es manera mi bisa, si si bo no si bo no actua mesora tin ora e por e por crece enta ta bira mas grandi. Anto na scolnan Grandi. secundario secundario bo ta bai haña bo cu mas problema pasobra e cosnan ta bira mas moeilijk. Anto problemanan ta keda stapel nan mes op. I bo ta mira e muchanan, por ehèmpel, hopi bia bo ta tende ku un alumno ta presta hopi bon durante di aña, pero na momento di bai hasi toets, e, e diripiente su toetsnan no ta sali bon. Blackout. Sí, sí. Blackout mesora, sí. Mesora. Dus ora ku e sinta dilanti di e papel ei, el a lubidá mitar di loke el a, el a, el a haña den lès, anto e no, e ta haña un onvoldoende òf no e seifer ku abo o sifra ku abo komo mayor òf dosente a verwagt ku e lo bai A haña. verwagt. A verwagt, korekto. Dus ta algu ku por krese durante di tempu i ku ta mas mihó nos identifiká mas trempan, Mas trempan ku ta posibel. Mas posib, mas mas mihó pa e hóben tambe. Sigur. Sí, pasobra manera bo ta bisa bèrdat, bo ta mira e hóbennan ta presta henter durante di añanan ta tur kos ta bai bon eigentlik. Bo no ta ripará kual tambe por ta un coping mechanism ku Nan a bira hopi bon den skonde e kosnan, dus bo ta kere an, no, e studiante aki, por ehempel Gilmer ta e ta bon den den su wiskunde, e ta bon den su kosnan, dus ai nada no ta pasando. Anto ora e, pero kada bes ora e toets ei bin, e ta un onvoldoende. Pero kon por tanto, pasobra ata bo ta hasi tur kos bon durante durante e e aña eskolar, ya e preshon di di e toets sa ku esei ta algu ku ta ku por duna bo e cijfer, ku por duna bo e e e groen licht pa bai over, pa haal bo diploma, esei ta weeg asina pisá ku e ta pone bo blackout mesora. Nos ta nos nos ta bai sinti, bo ta bai sinti den bo kabes, bo ta keda pensa, bo m'a siña m'a siña sufisiente, m'a hasi tal i kual kos, m'a hasi lokual ku mi tin ku hasi, ma ma mi ke sa mi no a siña sufisiente. No, mi no ta kere mi no ta bai e e mi no tin sufisiente tempu tempu pa hasi mi mi preguntanan. Tin ora nos ta give up, anto e ora ei bo ta yena lo bo bo ta keda sin yena hopi parti di e Hopi di, toets. sí. Pasobra den bo kabes ta ta keda drai, bo ta bo ta Konstantemente. helemaal di focus riba e mi no tin tempu, mi no ta bai hali, e no ta bai ta e no ta mi no ta bai a bon punto, mi no sa e kontestanan, e e mi no mi no por pensa awor aki ku ku e orario di e toets ta pasa sin ku bo a yena ni un kontesta ban bisa riba e e formulario ei. Anto hopi bia nos tin e tendensia di wak e ora e formulario anto wak kiko ta pasando serka e hoben. Naturalmente dosentenan konosé nan nan muchanan hopi bia mayor tambe sa ku e mucha ki ta straño ku e e ta presta tur henter aña pero tòg ora di toets e no e no ta presta. Dus kon mayornan lo por ban bisa identifiká, chèk ku bo yu por òf un dosente ku su alumno lo por tin miedu pa faya, miedu pa presta? Mi ta kere, esaki ta un di e voorbeeldnan mas grandi eigenlijk. Si bo ta mira un un hoben eigenlijk e ta over het jaar e ta tur kos ta bayendo bai ta bai bon, pero toetsennan semper tin un ko onvoldoende of blackout of nan a bira malu tambe pasobra hopi bia e e e e stress tin un afecto riba nos kurpa tambe bo kuminsa mira van hey oké por ta tin algu ku no ta bayendo bon akinan pero manera mi bisa prome tambe dor den lesenan tambe por ta bo kuminsa mira kaba ku hey ora mi splika un kos ta manera no ta komprende masha of e ta komprende den e momento ei pero bo no por Hasi lokual ku a wòrdu spliká den un otro situashon, ku eigentlik lo tin mesun uitkomst, pero eigentlik e no e no ta leuk. Fo'i nan kaba bo kuminsá mira van hey, oké, kiko ta pasando akinan? Bo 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 tin gesprekken ku komo dosente bo tin gesprekken ku e hoben, bo por puntra van hey, kiko ta bai rubes? Kiko ta pasando den bo kabes? Splika mi. Anto na kas tambe mesun kos, si bo ta mira ku kada be eigenlijk e hoben no tin hopi gana, e no tin hopi gana siña òf e ta bisa si pero aki ratu òf mi ta push'é uitstelgedrag, bo por kuminsá pensa tambe kaba ku hey por ta tin algu ku ku tin te make ku faalangst. Ok, aki nan Jenny ta puntra, welkom Jenny, felis atardi pa bo tambe, felis anochi si bo ta na Holanda kaba. Un verwachting patroon di oudersnan tambe por krea faalangst serka un mucha, dus ku e mayornan ta pone hopi preshon, verwacht hopi di un alumno, di un yu, por krea faalangst serka un mucha? Sigur. Awor ki kaminda mi ta traha mes mi ta mira hopi dor ku e skol kaminda mi ta traha ta un skol internashonal. Anto e skol eigenlijk tin manera nos konosé bo mavo, havo, vwo. E skol aki tin manera E ta presta e ta presta riba havo VWO niveau, pero tur e muchanan ku ta bin e skol no ta tur ta presta riba havo VWO niveau. Tin ku tin ku e niveau ta un tiki mas abou, ku tambe ta oké, pero nan ta siña na nan manera. Hopi bia mi tin gesprekken tambe ku oudersnan ku si a hasi havo VWO bai universiteit hasi nan studionan, pa nan esei tabata hopi importante. Dus nan ta purba di proyektá esei tambe riba e yunan. Bo ta tende e hobennan ta bisa, sí, pero mi ke, mi mester haal mi diploma pasobra mi ke, mi ke hasi mi mayornan orguyoso di mi. Nan mester ta orguyoso pasobra mi ta dòkter, mi mester mira, mi mester por yuda nan. Òf mayornan ku semper bisa, ai, pero mi tambe hasi lokual ku e ten ku hasi, kòke ta hopi fásil, mi no ta komprondé kon e no ta komprondé. Hasié gewoon, ta flow e ta, e no por bo tin bo tin ku hasi gewoon lokual ku bo tin ku hasi. Tende di jufrounan, tende e splikashon, si bo no si bo no a komprondé ta pasobra bo no a lèptòp. Ora bo bin kas tambe, bai sinta, stòp di sinta riba bo telefòn òf stòp di stel uit. Bai siña gewoon, bai traha bo huiswerk, anto dan komt het wel goed. Pero no ta tur ora e ta bai asina. E ta bai asina. Anto Anto, hopi nan tin, tin, akinan na Kòrsou nos komo dosentenan mi ta kòrda tabatin henter un kampaña pa motivá bo yu, ounke si el a bai ban bisa VSBO. Aki na Kòrsou VSBO, si seka bo sa mi kisa ta VMBO. Dus aki na na Kòrsou tabata tin un tendensia ku nos ta pone riba outonan geslaagd, tremendo orguyoso di bo, pero nos ta pone solamente si el a mucha bai havo òf VWO. Si el a bai VSBO un par di aña pasá, yo e no ta pone riba nan auto, yes, ba slag pa bai VSBO. Anto mi, mi docentenan hasi un campaña hopi fuerte pa motiva mayornan pa ta contento cu cualke resultado y no pone presion riba un mucha cu e mester bai havo of cu bo ta keda contento solamente si e bai havo of VWO. Awor nos tin un otro pregunta akinanan tambe di Judeska. ku ta pon bisa no solamente di ouders, so segun mi, pero e skol tambe ta pone hopi preshon riba Hopi muchanan preshon. awendia. Esei, ki ta bo opinion over di esei? No, sigur. Bon punto. Paso awor aki mes mi ta mira e hobennan mas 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 chikitu ke men di hobennan of muchanan ku ta bai skol básiko, den groep zes por ehèmpel, nan tin ku traha Hopi kos, nan tin manera vijf minuten, vijf minuten test, nan tin ku ku nan tin ku hasi hopi tafels, hopi tarea pa kas, eigenlijk hopi gefocus riba kosnan ku si mi wak bek manera riba mi mes tambe ku eigenlijk mi kuminsá hasi pas groep acht, kuminsamentu di skol sekundario ya nan ta kuminsá hasi nan den klas klasnan mas abou kaba. Dus skol tambe ta pone hopi preshon. Riba riba studiante bèrdat. Den e skol tambe kaminda mi ku mi kaminda mi ta traha bo ta mira ku eigenlijk no tin hopi ruimte pa manera wak kiko kiko nos por hasi kiko si nos oké si nan ta struggle kiko kua vak nos por kita eigenlijk kuantu tempu nos por duna nan. Nan ta hopi strikt manera bo a bisa den kuminsamentu tambe ku nan ta wak manera extra tijd. Tipo di kosnan asina, pero eigenlijk bo por haña solamente si bo tin ègt manera un un papel ku ta bisa an e hoben aki tin ADHD òf e tin kosnan ègt un papel ku skibí dor un psikòlog i ora i numa nos ta bai wak an ki nos por duna nan èkstra tempu òf èkstra kos ku por yuda nan. De sigur, for di skolnan tambe ta bin hopi hopi preshon. Hopi preshon. Mi, ma den ultimo lunanan aki mi ta kòrda hasta un investigashon a sali ku e preshon di huiswerk tambe, kantidat di huiswerk ku hobennan ta hañando awendia ta birando hopi. Anto ku kasi ban bisa komo mayor bo ta dediká gran parti di tempu na ok kon mi tin ku solushoná e huiswerknan aki, kon mi ta duna tempu pa traha huiswerk, pero hopi bia mi mes no ta esun ku por yuda mi yu ku e huiswerk, pasobra e sistema a kambia, dus e forma ku ami a studia, e materianan ku ami tabata haña, no ta e mesun materianan ku mi yu ta haña. Dus e wiskunde por ehèmpel ku ami por, òf rekenen ku ami por a yuda mi yu kuné, awor aki ta totalmente diferente. Dus mi ta bai konfundí e mucha muchu mas si mi bai yud'é ku lo mi lo mi yud'é, lo mi por asistié. Dus bo ta ñabe ora e tin ki di wak un bijles, kas ta bai ora bo tin trabou, bo tin ku di sòru pa e mucha yega bijles, bo tin ku bai busk'é for di bijles. Dus e preshon riba e mayor tambe pa yuda e yu ta pone ku ta pone extra preshon riba e yu tambe pa presta. Pasobra no solamente mi ke pa bo hasié bon, pero ta kosta mi sèn tambe. pa bo hasi el bon. Dus mi sa ku e e ma mi tin ku di haña extra les, mi sa ku mama ta sakando hopi sèn pa mi por bai bijles. Dus tur e preshonnan ei por afektá e mucha i kon e mucha ta absorbé e e e e preshon ei. Preshon e informashonnan tambe, sí, sigur. Lokual ku nos ku mi ta wak sí ta, anto esei mi ta ta un parti bon ku si nos kuminsá ripará van hey e mucha aki ta bezig struggle hopi anto nos mester di dun'é algu extra bo por bai en gesprek ku e skol komo trahador sosial di skol bo ta bisa nan hey mi ta mi tin un aantal gesprekken kaba mi tin ta ku e hobennan aki anto mi ta ripará ku eigenlijk e mester di extra extra help extra lessen algu extra. Tin skol tin nan nan por duna extra les den skol, pero tambe tin hopi organisashon pafó di skol ku ta finansiá dor di gemeente ku tambe bo por skrèf e hobennan in p'e anto nan por bai bai traha bijles einan. Tin un ku mi mes tabata traha hopi kuné ku yama after school. Anto eigenlijk op manera mi bisa es e ta un style di huiswerkbegeleiding p'e hobennan, anto bo nan por bai einan pa nan bai sinta traha nan huiswerk. Anto ya nan ta nan ta papia ku skol tambe pa sa oké kiko unda e knelpuntennan ta, kiko e cijfernan ta, dus nan ta vraag op e informatie ku nos tin komo skol pa nan sa oké esakinan ta e konan ku nos tin ku focus ariba. Dus e tin un e tin un banda bon tambe pero no ta tur ora bo ta mira e ta bai manera lo bo ke p'e bai. Bo lo bo ke. I bo ta kere falangst ku no ta wòrdu diskubrí na tempu por afektá e mucha su bo sa karera eskolar i e por afektá tambe su su karera laboral? Si nos no atendé ku falangst na un edat yòn, si bo a bisa el a pasa su estudio mes, Bo ta kere esaki ta algu ku ta afektá tambe su bida laboral? Sí, sigur, pasobra mi ta kere faalangst, manera mi a bisa tambe den kuminsamentu, faalangst tin ta bin riba diferente stadia di bida. Na skol, oké, bo a hasi bo bèst, bo a pasa bo a pasa er doorheen, anto bo a haal bo diploma, bo a kuminsá bo a kuminsá traha, Pero eigenlijk bo ta deal ku ainda ku faalangst. Di mes faalangst, manera mi por di splika tambe, e tin te maka hopi ku e manera ku nos ta pensa. Dus si aki rato bo bai traha anto ainda bo ta pensa ku hey, eigenlijk lokual ku mi ta hasiendo no ta no ta bon, e no ta perfekto genoeg, e ta bai afekta bo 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 ora bo ta trahando tambe. Tambe. Pasobra bo no por hasi lokual ku bo ta hasi, bo no por ta e e werknemer ku bo ke ta, anto E por stroba bo, por ta bo ta kisa for van e e koki tog no ta algo ku no ta pas ku mi, ounke ku ta algo ku kisas bo ta haña hopi leuk, pero dor ku bo ta ku e pensamentu ta asina pesa ku bo no por hasi algo òf ku bo no por ku bo no ta bon den algo e ta ya e ta e ta sta in de weg tog. E ta wè. I i un pregunta ku mi ta tin, pasobra mi ta mira e e ta un ontwikkeling, manera mi a bisa, rònt mundu, nos a papia over di dje na e konferensha di trahadó soshalnan tambe aña pasá. Pero e ta algu nobo of awor aki nos hobennan ta hopi mas, ban bisa, vociferá nan emoshon hopi mas tantu, anto bo nos ta nos ta identifiká faalangst mas lié? Of ta algu ku tabata tei semper? Pasobra hopi bia bo ta bisa, anto einan ta bin e Generation X ku e e millennial ta bisa, no, bo tin kon bay dor di dje, Sigui bai, forsa, dal bai. sigui dal bai, bo ta Sí. sinti ku bo kabeinan ta kai di stress, no ta nada. No ta nada. Sigui pasa dor di skol, no worry ku nada. Pero bo ta sinti ku ta algu ku semper nos tabata tin den nos mes komo hende, anto ku awor aki e hobennan aki ku ta hopi mas sensibel, mas di den touch ku nan propio emoshon, ta saka mas lié? No, sigur. Mi ta kere ku ta algu ku semper ta tei kaba. Di mes, no sa, mi ta kere ami sa, abo tambe sa ku den nos tambe tabata bai skol, bo ta sinti, tin ora bo ta sinti bo van hey, eigenlijk bo sa kon mi no mi no mi no sa kon pasa e koki. Por ta bo sa bo bon kon pasi'e, pero bo ta bo ta convince bo mes asina tantu ku bo no ta ku bo no por hasi'e. Ku bo ta kuminsá kere bo mes pensamentunan. Dus mi ta kere ta algu ku ta tei semper kaba, pero awor aki nos a dun'é nos a dun'é un nòmber, manera bo bisa tambe e generatie awor a kuminsá papia hopi mas di kon nan ta sinti nan mes, kiko kiko ta bai bon, kiko ta bai malu. Anto. ja, duna nan mes e chens di di ontdek tambe van oh oké, dus esaki ta lokual ku ta pasando ku mi. Mi tin mi tin last di e faalangst aki. Esei ta esei ta eigenlijk e promé stap, akseptá ku oké, esaki ta lokual ku ta pasando, ban pa wak kon nos por kon mi por yuda mi mes, ken por yuda mi, anto kon mi por sigui padilanti. Padilanti. Anto esaki ta na mi net un nechi overstap tambe na e Kon kon konektá, ami ta e generashonnan djawor aki, foral generashon Z ta hopi konektá ku nan emoshonnan. Un hóben hopi fásil awor aki por bisa bo, no, mi mester un mental health day. Pues esei ke mi mester un dia pa mi salú mental. Tanchi, mi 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 salú mental ta importante. E hóbennan no tin, na mi gevoel, abo por duna mi un tiki mas, ban bisa di bo eksperensha kon abo ta mir'ele, nan ta papia un tiki mas fásil over di nan salú mental. Sí, mi ta kere nan ta papia un tiki mas fásil over di nan salú mental, pero tambe pasobra nos a kuminsá, mi ta kere akseptá ku Salú mental ta algu importante. Kaminda ántes por ta nos tòg tabata manera pone un tiki un banda, manera nos a bisa hopi bia bo ta sigui bai, bo ta sigui bai, nos no ta papia derover. Awor aki nos kuminsá akseptá mas ku hey, e kòke ta eigentlik importante pasobra si bo salú mental no ta na un op een goed punt awor aki, eigentlik tur lokual otro ku bo ke hasi òf ku bo ta purba di hasi e no ta bai leuk of e no ta bai e no ta bai ta manera bo ke ta. P'esei tambe hopi gepaard ku faalangst of ku otro kosnan bo ta mira hopi bia ku e hobennan ta kai den un depreshon tambe. Suisidale gedachten tambe ta algo ku ta bin ku ta bin dilanti hopi. Tambe ta algo ku no ta ku no a bira mas awoki pero ku tambe a bira algo ku ta papia mas di dje. I ku ta bira mas i mas normal pa papia derover tambe, aunke ainda mi ta mira ku no ku no ta tur hende ta hañ'e fásil pa papia derover. Bo ta kere esei ta un benefisio tòg di social media ku nos ta papia mas over di e temanan aki? So nos ta tira hopi kos riba social media ku e e e e ban bisa den e parti negativo, pero bo ta kere un de positifnan ta ku nos ta papia mas over di mas abrí over di e topikonan aki? Sí, anto mi ta kere tambe esei papia papia su mal papia su bon. E e otro banda di social media ku tambe bo ta mira ku hopi bia dor di e influencersnan òf ken ku ta ku ta bai riba social media ta papia habrí over di nan salú mental, over di kiko nan ta pasando dor di dje. Ta yuda e hobennan tambe pa pa bisa ah ok dus mi no ta mi no ta mi so ta pasa dor di dje pasobra no ta tur hoben ta bira bisa mesora van oh esaki ta lokual ku mi ta pasa aden pero si nan mira ku tin otro hende ku nan no ta nan so ku no ta ku no ta rar ku lokual ku nan ta pasa dor Nan ta habri mas, nan ta buska buska un hende pa papia kuné mas tantu. Anto por ta no ta mesora un trahador soshal, pero por ta e promé stap ta papia ku un amigu, papia ku un amiga, papia ku un bisiña ku bo konosé ku ku bo ta sinti bo kómodo papia kuné, un futbòl coach si bo ta si si bo ta hasi deporte, loke sea. Pero nan ta nan ta sinti nan mas veilig pa papia over di lokualnan ku ta pasando. Den dje. I p'esei ta hopi importante pa bo tin un jeugdzorg, ban bisa na na lugá, pero tambe e NGO's na manera bo a menshoná ei, e futbòl coach, e coach di deporte, e personanan ku ta hasi trabou boluntario den diferente organisashon den barionan, ku ku ta identifiká ku e hóbennan aki tin mester di di papia. Hopi bia mi ke sa den tur e programanan ku nos hasi, esaki ta nos di ofishal di tres, pero di kuater programa, nos tin hopi problema pa papia. Nos tin hopi issue pa papia over di temanan sosial. Anto mi ta kere ta konta pa hóben mesun kos ku un adulto e e nos ta nos ta nos ta por absorbé hopi, nos ta tene hopi kos aden, anto hopi bia esei ta desaroyá den e ora ei tur e malestarnan tambe sosial ku nos ta eksperenshá. Sí, sigur, sigur. Pasobra nos a papia di e hóbennan ku ku sí ta ku por papia ku sí ta mas in touch ku nan. um, gevoelensnan ku nan ta ku nan ta bira bisa mesora hey eigenlijk mi no ta sinti mi dje bon of mi mester di un mental health day pero hopi hoben tòg nos ta mira ainda ku no ta kompleto um, open of ta sintié veilig genoeg pa papia over lokualnan ku ta pasa. Anto mi ta kere esei por ta tin te maka tambe deels ku um, di kaminda nan a bin of di kon e mayornan por ta bai bai om ku papia over di gevoelens ke eseinan. Um, si nan no si nan a lanta den un gezin ku no a kustumá di papia over di gevoelens, esei no ta nifiká per se ku um, ta un gezin será of ku kosnan ta bai malu per se, pero nan no a kustumá di papia over di gevoelens, paso ya, no ta algu ku nos ta hasi. Dus e hoben tambe ta lanta i ta pensa, ya, mi ta pasa dor di algu, pero no ta algu ku mi mester papia di dje. Mi ta dal bai gewoon, nada no a pasa. Anto, ya, ki si mi papia over di dje mes, kiko anto? Ken, Kiko kiko, anto? kiko Ken ta bai hende yuda por mi? yuda mi kuné? Nada por yuda mi tòg. Mhm. Nada por yuda mi, ta mi mes tin ku di saka mi mes for di e situashon aki. Um, nan por bai haña mi kens, mi amigunan ta bai haña mi kens, mamanan ta haña mi swak, na skol nan ta bai tenta mi, dus mihó mi keda ku mi emoshon Hopi aden. factor ku ta bisa bo eigenlijk no keda ketu, no papia erover, paso si no tur e kosnan ki ta bai bin um, riba bo tòg atrobe. Kon nos por, ban bisa motivá, promé ku nos drenta den solushonnan, um, tin otro temanan ku bo ta bisa ta relevante pa e hóbennan di awendia ku ku um, pa loke ta trata e área sosial nos mester paga tino riba dje? Banda di e dosnan ku nos a komber kombersá over di dje un tiki aki kaba. Awor ku nos a papia over di falans ku um, Mental health. suicidaliteit, mental health, suicidaliteit, um, Um, hopi kos ku mi ta mira awor tambe ta na na hulandes nos yama e meidenvenijn. Dus e hobennan mucha muhé, entre otro tambe na skolnan ku hopi hopi bia tin problema entre di e gruponan. Um, pestgedrag, awo aki um, ku social media tin ora mi mes ta mi ta keda verbaasd di lokual ku e hobennan por hasi ku manera Snapchat ku eseinan. Nan ta hinka otro den grupo òf nan Of nan a haña otro su adres ata nan pará dilanti otro su kas paso ta bringa nan ke bringa. Um, zelfbeeld, kan di kon e, e, Kon, e, kon e bo ta forma. nan ta mira nan mes. Exacto. Um, zelfbeeld, kiko mas? Hopi, hopi diferente kos. Um, Nos tambe tin un problema serio kinanan ku bringamentu na skol. Um, si nos ta konfrontando, bo ta buska solushon p'e, pero bèrdat ku bo ta ku um, hopi lié bo ta resort bai bai yega na violensha físiko. Um, anto e violensha físiko ei hopi bia a kana yega enanan. El a kuminsá ku tèrmentu, bullying, uh, verbal, violensha verbal, anto el a kaba kaba den violensha físiko. Pero ta algu bèrdat ku nos mester pone atenshon na dje um, komo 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 paisnan pa pa evitá ku violensha ta bira e manera kon nos ta atendé ku ku nos emoshonnan. No, sigur. Anto bo ta lokual ku ami ta purba di hasi hopi ta purba di um, papia over di e protokolnan ku tin na skol. Um, bo ta spera tin ora ku e skolnan tin e protokòl tambe pa papia erover pa bisa hey wak nos no ta um, nos no ta akseptá bullying, nos no ta akseptá pestgedrag, nos um, bringamentu tampoko nos no ta akseptá. Esaki ta serio, tin konsekuentenan serio si bo disidí di hasi esaki tòg. Um, pero ya hopi bia skolnan ta falta e protocolnan of ta falta e e e e durf mi ta kere pa um, ku e telefon yama mayornan tambe. Tin ora bisa nan van hey, por ta bo tin ku papia ku bo yu un tiki mas paso lokualnan ku ta pasando na skol aki no ta no ta okay. Mhm. E ta e ta laga bo ta bai hopi. Tin tin skarsidat tambe sowieso di trahadó sosial na skol. Dosentenan mes tambe ta sinti ku nan nan tin hopi peso um, riba nan, no, anto no peso solamente di e parti di estudio di e mucha, dus educa e mucha, pero tambe e, e peso di forma e mucha, dus e parti social di e mucha. Anto no tin e suficiente mannan pa atende na skol problemanan ku hopi bia ta bin pa for di pafó di kurá di skol. Of, of riba speel, speelplaats di e Riba skolnan e speelplaats. ori. Sí, hopi docente tambe mira ta. Ja, nan, nan, ze, ze zitten met, het, met de handen in het haar. Pasobra nan no sa kon pa atendé ku e problema. No sa komo trahadó sosial kon bo tin ku kon bo ta papia, kua teknika tin, kiko um, kua diferente instansia tin pa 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 haña ayudo. Pero e dosentenan no ta tur ora nan sa kon pa aktua, kon pa atendé e e e problema. Asina tambe bo ta mira hopi den den skolnan awaki. Anto nos ta purba di um, neem nan mee den e procesonan, den e kon bo ta papia, ki soort di technieken tin, gesprekstechnieken. Um, i tambe purba di di um, yuda nan no tin e no tin e miedu di papia over di cierto kosnan. Si bo mira algu, papi'é. Um, no wara te ora tin un social worker na skol, pasobra no ta tur ora nos ta ei tampoko. Bo tin bo tin bo vaste dagennan ku bo ta traha. Um, Tin hende ku tin e geluk ku nan tin un social worker tur dia òf sikiera kuater dia pa siman den skol, pero normal bo ta mira ku e social worker ta ei un par di ora riba dinsdag en donderdag bijvoorbeeld. Te ora esei bo por hasi, bo por hasi uso di dje. Dus e dosentenan tambe mester tin nan toolsnan ku nan por ku si mester nan tambe por atendé ku e asuntu. Korekto, korekto. Kon nos por motivá, ban bisa nan nos kue di diferente ángulo, kon un dosente um, slash mayor por aserká jeugdzorg, um, kuido pa hóben, òf por ta alerta riba señalnan pa loke ta trata retonan ku nan yunan ta konfrontá, òf e alumno òf e yu ta konfrontá? Um, ami ta kere Anto mi mi por bisa manera manera mi ta gewend kon nos ta traha akindanan zowel docente of mayornan por yega gewoon na skol si nan a ripará hey mi yu tin moeite ku traha huiswerk e tin moeite ku siña bai ga het gesprek aan. Purba di bin skol of dosentenan tambe yama mayornan bai e gesprek aan papia ku otro puntra otro van hey kiko abo ta mira lokual ku ami ta mira ta bèrdat mi ta mira of ta kos loko mi ta mira bo tambe ta ripará lokual ku ami ta ripará pasobra asina bo por kuminsá identifiká mi ta kere e juiste woord ta pa kiko ta pasando bo ta mira okay tin sierto kosnan chikito ta pasando aki kiko nos por hasi alvast pa prevení lokual ku por bai ku por bai bira mas erg, e falans ku por bai bira mas erg, e e e zelfbeeld ku tambe por bira mas erg òf mas negatief eigenlijk. Por di traha huntu ku otro i tambe informashon, buska informashon nos ami komo social worker nos ta nos ta traha un nieuwsbrief, e nieuwsbrief ta bai pa pa dosentenan pero tambe pa mayornan pa nan sa Kiko nos, ken nos ta? Pa promé pasobra si nan drenta skol nan ta mira bo, nan no sa ken bo, nan no sa ken ta e social worker. Dus den e nieuwsbrief tin un portret tambe, nan ta mira ken bo ta, pero den e nieuwsbrief tambe bo tin informashon over di esaki nos por yuda kuné, si tin kosnan ku tin ku ta mas grave òf ku nos mester di manera un sikólogo tambe nos por yuda ku verwijzing. Diferente kosnan. Dus e prome, e prome stap ta un, identifica, dos, papia. Papia. No, no keda ketu, no, no keda, keda ketu. Papia ta e kos di mas importante. Importante. Sí. Papia, si bo no ke papia mesora direct ku skol of ku uh, un docente of ke mayor, kuminsa papia den bo kring si. Papia se ku hende ku bo ta konfia, papia ku hende ku bo, bo ta sinti bo konfortabel kuné, papia for di sali for di e tabú. Ata net Exacto. mi ta mira kina Judeska ta pone esaki como comentario, mester sali for di e tabú. No ta bergüenza. Acerca terempan y no warda te ora ta laat. Esei mi ta mira hopi bia como trahador social. Nos ta keda warda ku tur e pensamentonan den nos kabes, min ke pasa bergüenza, min ke pa nan hende sa mi asuntu. Anto e mientras tanto e problema ta sigui krese. Anto mas e krese, mas difísil e solushon tambe ta bira, mas grandi e solushon tambe ta bira. Kon nos por motivá hóbennan pa ta un tiki mas asertivo pa loke ta trata nan nan buska nan propio bienestar? Mi ta kere e promé kos ta pa sa ku lokual ku bo ta sinti ta oké. No, sea ta algu positivo òf negativo, het is goed. Bo ta oké manera bo ta. Tin hende ku ke tende serka di bo. tende kiko bo kiko bo ta pasando den. Um, i tambe por ta hasi informashon pa nan tambe mas mas fásil pa haña, pasobra hopi bia bo tin ku bai riba un website ku bo no sa unda bo tin ku klik, unda bo ta haña informashon, ken mi por papia kuné, ken no. Um, por ta Tin un social worker na skol, pero nan no sa mes ke social worker ei t'ei, pasobra hopi bia di mes, ya, e nieuwsbrief ku bo ta manda bo ta bai pa docente, ta bai pa ouders, hopi bia ta lubida e hobennan, of si bo mand'é pa e hobennan mes, e mail ta verdwijn um, den, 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 in de verwijderde mails. Um, pero hasi e informashon tiki mas, mas, mas um, visible pa e leerlingennan na skol, e studiantenan. Um, si tin, si docentenan sa unda nan por haña ayudo, papia erover den les. Por ta hasi introducié den bo les tambe un manera un dies, un diesinku minuut papia over di mental health. Um, splika kiko e kiko e ta nifiká, splika unda nan por haña e ayudo. Um, ja, mi ta kere e tipo di kosnan lo por motivá pasobra hopi bia e promé tuma e promé stap ta e kos di mas difísil. E promé stap ta hopi hopi mas kompliká, foral si abo ta pasando den algu, p'esei manera bo ta bisa topa nan kaminda nan ta. Exacto. Ami semper ta bis'el asina, si ta riba social media nan ta, ban ban topa nan einanan, si ta einanan ta haña nan informashon, si ta einanan nan ta eduká nan mes i forma nan mes en parte, Ban join nan tambe haciendo Ban join uso nan di einan. e e um, método ei, anto tiki tiki bo ta hinka nan den un otro si, si bo tin necesidad di hinka nan den un otro. Pero exigí di e hoben pa bin topa abo kaminda abo ta, sòru pa e bin topa bo den kantoor sintá of e bini i, i wak um, bo nieuwsbrief of bo email, tin ora bo ta bai pèrdè algun Bo di ta e bai pèrdè. hobennan ei. Dus uh, tin Tambe ora bo Purba di papia nan nan idioma. Den bia nos Esei sí ta kompliká, Juni. Gilmer. Esei sí ta kompliká, pasobra awendia, Gilmer, e, e tal di e hóbennan a No, mi sa. kambia Mi sa. 100% drai un ronchi kompletamente. Pasobra awor aki tin res ku cap, ku Ku, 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 yen ku. otro um, um, palabra ku nos aki de generashon ki nos nos no Ku mi sabi. mes tampoco no ta comprende mas kiko nos ta papiando di dje. No, pero ja, e ta e ta e ta pret si, pero no purba di, sa kon purba palabra hasi e palabranan difícil of kosnan asina, purba gewoon low, mellow, Pa nan no sinti ey, mi ta papiando ku hende ku ta echt den kompleto un andere levensfase ku ami ta awe aki. Mi ta kere esaki ta unu bon pasobra drama, muziek, um, no tin, no ta, no, no ta mará na un generashon. Bo ta mira awor aki riba, por ehèmpel, TikTok, muziek ku antes, ami tempu ami tabata yòn, tabata in, awor ki hóbennan ta gusta nan bèk atrobe. Dus lès di drama na skol over di e problema aki lo por yuda, ya por presentá riba speelplaats pa nan por mira drama, komedia, mi ta imaginá mi obranan teatral, muziek, obranan musikal, ban bisa e parti di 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 arte ei di pinta tambe lo por ta un vehículo pa acerca e Sí, hobennan sigur, via di pasobra ta un manera pa expresá bo mes, ta un manera ku bo ta siña na na uh, no solamente over di papia of na manera di papia, um, pero door di drama, door di hunga, hunga un bepaalde rol bo ta siña expresá bo mes. Muziek um, por yuda bo den e maneranan ku bo ta sinti bo, uh, kon bo kua kua gevoel ku bo tin. E muziek ta pas pas aan na dje. Um, muziek tambe ta algu, bayendo un ratu bek riba e pila di faalangst, hopi bia bo ta tende tambe manera si un hoben ta bezig ta studia, anto tin su oordopjesnan in, anto nan ta tende muziek, bo ta tende hopi bia sa ke koe, komo bo konsentrá ku esei? Pero muziek eigenlijk juist ta por ta nan manera di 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 siña, ta nan manera di um, sluit nan mes af pa nan por focus. Si mi, si mi wak bek na mi mes tambe, ami ta un, un hoben ku mi tabata gusta muziek, mi tabata gusta kanta. No puntra mi si mi tabata kanta bon, pero mi tabata gusta kanta si. Um, anto ora mi ta bezig ta siña, anto mi ta tende mi muziek, lokual ku mi ta lesa, mi no ta mi no ta tende e tekst di e muziek, mi ta tende lokual ku mi ta lesando riba e muziek. Dus bo ta kanta lokual ku bo ta lesando, anto asina ta keda tòg den bo mente. Dus inderdaad muziek tambe tin hopi hopi influensha riba kon bo por sinti bo, anto tambe por yuda bo ku hopi kos. No, sí, no. Manera bo a bisa Gilmer, nos tin ku ta mas kreativo den forma kon nos ta aserká nos nos hóbennan, pasobra ta importante. E hóben ta krese bira parti di, ban bisa, e mundu laboral, bin forma komo siudadano, ban bisa, kontribuyendo na nos pais. Dus nos tin ku di sòru pa e desaroyo durante di su hubentut ta ta ok, ku e tin bienestar for di na na chikitu te na te na grandi. Mi ta kere t'esei ta e mensahe tambe ku nos tin awe, ku kon yòn ku bo por ta, ban bisa situashon i retonan sosial por bati na bo porta. Bo no ta kuenti, ah no, pasobra bo no tin responsabilidat di bida, bo no tin no di paga hür, bo no tin no di paga kas, bo no tin no di di paga awa ku koriente, bo no tin retonan sosial. Ta importante pa nos wak kiko ta e retonan di nos hóbennan, anto unda nos por bai topa nan pa yuda den esaki, pasobra finalmente nan tambe ta forma parti di e komunidat aki, nan tambe tin ki kontribuí na e komunidat aki tambe. Dus mi ke gradisí bo den e kuater minütnan ku a sobra aki. El a bai super lié. Super lié. Programa hopi interesante, mi ta kere ku ta duna ban bisa na esnan ku a mira e programa i ta bai i ta bai sigui e programa tambe despues riba e página di Facebook di Entrevista Ku. Lo bai duna nan hopi aanknopingspunten, puntonan di referensha anto mi bisa pa ku e tema di bienestar di hubentut aki. Sigur. Esaki ta un tema ku atrobe ku nos ta papia fásil over di dje, loke nos hóbennan mester pa loke ta trata retonan sosial. Hopi bia nos ta push'é un banda òf nos ta papi'el ora e problema bira grandi sufisiente. Grandi kaba, sí. Eksakto, ora ku nos mester bai buska yudansa di jeugdzorg òf ora ku e yu no ta presta na skol, nos mester bai un sikólogo òf ora ku e e e ta ban bisa asina leu mes kaba ku el a kai den mundu di kriminalidat òf ku e ta den risiko pa kai den mundu di kriminalidat, nos ta nos ta pone atenshon na e tema aki, pero e ta un un de tópikonan ku nos mester hasi ménos tabú den nos komunidat. Sigur, sigur. Mi ta kere laatste kos ku di mi parti ku lo mi ke of por bisa di dje ta no esaki por ta un mensahe na e mayornan tambe no tene miedu di jeugdzorg pasobra jeugdzorg tin un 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 Ya, como te bisa un un ora bo tende jeugdzorg, sí, mal nomber, bo tende jeugdzorg, bo ta pensa mesora, ah no, pero si mi bai jeugdzorg ta mi yunan ta bin saka for di kas, kaminda no ta esei ta e e e doel di jeugdzorg, e doel ta juist pa e hoben por ta na kas ku su ku su mayornan den su kring, pero kon nos por yuda henter e sistema traha huntu i tin un un bon sfeer. Dus no tene miedu si bo mira ku algu ta bayendo robes, bati na porta i sigur lo bo yuda. Pasobra tin hopi, esei mi hopi bia mi ta mi ta mi ta keda sorprendí ora ku of dosente mayornan bisa no ta tin no ta tin yudansa, no hende no a yuda mi. Pasobra den mi den mi konsepto naturalmente tin bien buraku den nos kuido, den nos kadena di kuido, esei sigur mi ta rekonosé esei tambe, pero tin hopi porta ku bo por bati na dje for di trempan. Por ser falta di informashon, no tin sufisiente informashon òf e instansha no ta no ta visibel sufisiente, pero tin hopi kaminda ku bo por aserká si bo tin ban bisa preokupashon pa ku desaroyo di bo di bo yu, desaroyo di un alumno òf òf asta un bisiña hóben ku bo lo ke duna un sosten, tin hopi hopi lugá, instansha, personanan ku bo por bati na nan porta. E e e promé ta laga nos sali for di e ámbito di miedu ei, e ámbito di Tur kos mester ketu ketu trae porta será, no papia Nos no hopi ta duro papia. over di dje, nos no ta papia over di dje, anto ban kuminsá papia over di e tópikonan aki. Ora nos mira un kos, ban ban atendele, ban ban tresele den Kibra e lus, tabú. kita e tabú. E nòmber e nòmber ei ta hopi bon eigenlijk den Hopi programa. bon e ta. E ta pas kompleto. E ta pas kompleto ku e tópiko. Gilmar, mi ke gradisí bo enormemente pa bo partisipashon den e programa. pa keda laat asina tambe lantá pa bo por ta den e programa aki. Danki Sigur. pa esei, mi ta apresiá un mundu. Mi ta kere e link tambe ku Hulanda, Kòrsou, informashon internashonal ta di balor agregá pa un i tur ku a sigui e programa i lo bai sigui e programa aki tambe. Dus danki un biaha mas i bo último palabranan mi ta lag'é na abo pa sera e programa tambe. No, abo tambe mi kier agradesí masha tantu mes, Ana Maria, pasobra ta un programa sumamente importante, interesante tambe pa kibra, manera nos bisa, kibra e tabú, kuminsá papia i no keda biba den e miedu. Thank you. Felis atardi na un i tur. Danki pa mira e programa i te otro siman ku un siguiente programa di Tabú. Danki. Bye bye.